Bang, om tu badikir. Udah nyampe kita ni, Bang, di pasisia. Udah nyampe ini. Motor abang ni lama kali nyampenya di pasisia. Udah 2 bulan aku ni dari Jakarta. Nyampenya baru sekarang. Udah penat dan ciritku ni, Bang. Kalau abang mau cepat, mending abang naik pesawat atau jet tempur. Lebih cepat sampainyo abang tu. Ndak naik ojek abang. Kecek ndak panek deh bawa Honda dari Jakarta ni, Honda. Sorry, Bang. Ka mano awak, Bang? Yang jelas sekarang, abang antarkan aja aku pulang lagi. Udah 13 tahun aku nggak pulang-pulang. Udah kangen aku sama ayah dan mandeh ku, Bang, di rumah. Jaleh ang manganto nyo neh. Banyak aja nyo, Bang. Eh, dah nunggu. Tanyo kena nongkrong nyo. Jan, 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 jan. Banyak, jan. Ini, ma nan tibo di pasisia dah, Bang. Rumah awak di Lumpur, Bang. Eh, aduh, oi, ayo mambuek aneh berang ajo, tenang nak. Simpang Lumpur, nah, lewat itu nah. Iko nah, di Painan tu nah. Membana awak, Bang, ah. Please, Bang. Tang awak pulang, Bang. Yolah, yolah, balai. Tanang ni, ah. Capek lah, Bang. Iko Bengang. Iyo, siko kampuang aku, Bang. Bang, bagaimana cara turunnya ini, Bang? Omek, ah. Ai, tinggi, Bang, tinggi, Bang. Apa tadi, Bang? Eh, tinggi bana, Bang. Oi, mano ngomong, ah? Eh, nyaman aja, Bang. Ayolah, Bang. Hati-hati baliak ka Jakarta, ya, Bang. Ah, jadi, Bang. Makasih banyak, Bang. Makasih, Bang. Hati-hati, Bang. Oi, ongkos samanyo. Oh iyo. Lupo, lupo, lupo aku bayar ongkos pa abang tadi. Berapa, Bang, ongkosnya? 500. Mahal kali ongkos ojek kau ini, Bang. Masa dari Jakarta sampai sini aja cuman 500 ribu doang. Iyolah, Bang, aku bayar kalau cuman 500 ribu doang. Berapa tadi kau minta, Bang? 500. 500. Ciat, duo, tiga, papat, limo. Makasih, Bang. Apo dok deh, Bos? Ari angek wah. Pado ang nanyo. Yo. Tiap lah barari tu. Tagancang lari ang? Indak. Eh, kalera. Kok dak kancang lari ang, mangana ka padok ang ado manggi. Kancik ang. Yo, ari angek ah. Yo, angek ari apo? Dak kato dah basah sampai ka kolor, basah lagi. Ha, tu yo. Caliak bos ah. Ah, busuak katiak. Oh, mau ikut bos ah. Harum, Bos. Bos parfum Paris. Apo tu ang ko? Kancang si bos ah. Penganiayaan anggota si bos iko ah. Ngeceknyo ni, ang urik je siko dia. Sakik je ah. Panek eh, tang ari eh, tang iduang panek ah. Tak tagak sinan lah, urik ni, capek lah. Lah panek batang iduang ah, mancuang urang ah. Oi, agak capek lah urang ka siko maurik ni ah. Lamo bana urang jatuah sinan ah. Lah panek ah, batang iduang ah. Sakik kaki ni, kalera. Lah, urik lah. Urik lah. Panek eh pinggang ah. Ih, sakik ni, ai, sakik. Siko urik ah. Ai, bagi, ai, sembarang awak. Iko urik aku ah, yang badagok ah. Ha, ha. Kau bali urang dak, Bos? Yo, ndak nampak urang lewat siko yo. Ni pantik pun katingo tu nah. Kau, Bos. Iko kan urang ameh, jan tanyo lah. Dak ado urang manjua siko urang. Warna putiah ameh juo. Ameh. Tapi dia kacamato sih, Bos. Kuniang di kacamato nah lah. Oh. Ih, dah saketek sajo kok jadi bos ko lah. Kali lah, rokok taisok kan, anggota masjid lah. Iyo. Angin kancang lo kan. Mantap. Siko sudah, siko ah. Ambek bana urang ah. Bisa jadi si bos lah. Bos, dorong baru tu, Bos, ah. Ma. Itu ah, buka kacamato tu dulu ah, tu ah. Tu ah. Ha. Ui, iyo, pantang. Gadang tas e, Bos. Ui, pitih masuak bana kan, ui. Kayu ko alam, Bos. Ui, sakik awak. Ba, Bos. Bawa pajak, Bos. Masuak lah, lai. Dah capek, lai. Apo? Woi, Ayang. Pakak tengok, lai. Baranti lu. Woi, iyo pakak. Bapo awak ko dah, Bang? Ah, salah awak dah. Dah. Apo ni kecek awak ni? Pakak nak tengok ang, dia main bola. Tak tarang dia pas dia main bola di dang. Tadanga. Tengok, tengok tu. Badan gadang yo. Tengok. Balik ka tengok. Jan dah, ampun, ampun. Pakak lah. Badan gadang urang, dia nantai urang ni, kempes kan parik urang tu. Ye, mandi. Alah jaleh dia main bola, tanyo yo manga lah. Itu dia main bola tadi, talingo tu. Ye, pakak tengok. Ha, ha, pakak lah tengok tu. Yo, apo salah saya dah? Salah saya, bahaso Minang lah, Bang, Ayang. Saya baru pulang dari Jakarta, Di mangecek bahasa Indonesia juo, ang lai. Mangawak, Bos. Mangajo kecek dia, pulang dia, ang lai. Jadi maling tas aku turun tas tu. Itu tas saya, kenapa udah ambil itu? Tas saya itu dah. Lecak tangga gua, ha. Ang minta itu untuk dia nak ni. Apa cakap kepala tas tu? Bukan itu dah, awak kan koleksi resleting tangga. Mangecek juo, ang lai, dan pantik saja ngomong dia. Isi dah tu lah. Kini, Agiah den pitih. Kalau pitih ang. Apa mau udah sekarang? Wah. Pitih. Wah. Jangan ini dah. Oi, jangan yang cek. Tunggu dulu dah, awak caliak dulu. Mampir. Capek tu. Panti tele urang jadi gapuak. Dia jadi panti urang tinggal 500 piah ko lagi kadang ko. Seratus, Bos. Segini tinggal duit saya dari Jakarta lagi dah. Kan kurang paling uang ko. Jangan dah, susah-susah. Alun tantu ka bakeh di siko dah. Nggak tahu saya siapa udah. Panti, Malu, Mang. Pangkawan anak. Ih, ampun, ampun. Malu, Mang. Oi. Wih. Nyo apun urang tu, mah? Urang rantau. Iyo lah preman kampuang duo-duo lai. Mambuek kabaji kampuang, ah. Pi padialah. Dia baka rokok ino. Agiah den pitih lai. Ndak ado pitih doh, dah. Bagi cari ndak? Ndak ado, dah. Apa ti? Hei, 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 itu akibat nak bagi pitih kan. Bulu yang ulih dia. Kampuang kareh dong, ah. Ayang, pantik ni dong. Boleh, leh. Pepetas, ah. Dulu, ah. Oi, mantap. Iko ada nasib di kampuang. Nyebala dia. Ayah, mandi. Ayah, mandi. Ayah, mande. Ayah. Oi, mande. Buyuang pulang dari rantau, ah. Assalamualaikum. Oi, ayah. Oi, mande. Buyuang pulang dari rantau, ah. Kama ayah jo mandeh ko? Lai ndak ka sawah baliau baduo ko? Eh, ayah, eh, mandeh. Tak saba buyuang mancaliak ayah ko dulu, ah. Ayah, eh, kama lah ayah jo mandeh ko? Eh, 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 Omar. Eh, si Roy mah. Bilo pulang, Omar? Baa kaba, Omar? Baru tibo bana. Ndak nak bawa corona, Omar, siko? Ndak ado, dak nampak pakai masker di si Roy. Tando ndak ado corona tu doh. Ha. Angek-angek bau ciek ayam tangan Omar mah. Tapi sudah mau ciek ayam tadi. Tanyo ciek, Roy. Yo, Omar. Kama ayah? Ah, tunggu, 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 tunggu dulu. Nyo bakecek-kecek urang, Omar. Awak pulang dari rantau tu, agiahlah rokok awak ka sapantang. Awak urang kampuang. Itu kalau untuk si Roy lai kan ndak ka buliah dari Omar tu. Jan lai, cat tiwak jak. Iyo, iyo, insya Allah, insya Allah. Sok, yo. Beko awak ingek-ingek di ma ayah Omar jo gek Omar, yo. Awak baka rokok dulu dak? Iyo, baka lah, Omar. Ndak, ndak lah. Ndak saba ati ko lai, Roy, ya, Tunggu, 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 tunggu dulu. Maisok partamo ko dak elok sasak-sasak. Lah taragak bana jo ayah jo mandeh, ha. Isok kaduo ya. Lah 13 taun marantau. Woi, pakak waang mah, tunggu dulu je den. Lah, lah, lah. Ngecek Omar lai. Hanyo ka Omar kecek tu, sampaikan ka Roy. Lah. Jadi, Roy, jadi jiko ya. Dek ayah, dek pintu takunci urang tu, di ma lah ayah jo mandeh Omar kini? Nah, cubo liok, anak kanal. Oh, iyo, Mar. Ado yang ndak tasampaian ka awak, ka Omar di awak. Nomor HP Omar ndak ado di awak tu. 4 taun yang lalu. Manga 4 taun yang lalu, Roy? Ah, nyo itu Omar. Nyo Omar dek lah lamo marantau. Tak tahu kejadian di kampuang tu. Ah, jadi itu 4 taun yang lalu, gaek Omar lah dulu. Ang bagarah ah, Roy. Jan serius, kuma di jan bagarah juo lai, Roy. Mamana? Aden itu nan ka den kecekan ka waang. Ha. Den kok tu kok den mintak rokok sabatang ka waang. Supayo ingek pangana den baliak. Ha. Indak gagok den mangecek tu. Itu kok den bagak mangecek situ ka waang. Inti sajo lai, Roy. Jan banyak-banyak bana cincong Roy tu. Iyo, Om Ar. Nyo mandeh Om Ar ko lah dulu, 4 taun yang lalu. Siap tu, nan lah dulu ko, lah dulu nyo japuik di kuaso. Sataun siap itu tu, Om Ar. Ayah Om Ar lo manuruik mandeh Om Ar lai. Mudah-mudahan mandeh Om Ar tu, Om Ar, dilatakan di tampek yang tahu jo Tuhan, di tampek sarugo. Sabar, sabar, sabar. Ini ayah yang mandeh, mandeh. Mandeh, mandeh, ayah. Dah manyangkul ka cucu. Sabar, Omar, sabar, Omar, sabar, Omar. Alun tabaleh, ya, ayah yang mandeh, mandeh lah payah ka nan kuaso. Sabar, Omar, sabar, sabar, Omar. Awak tahu perasaan Omar gini, ba, Omar. Tapi kok alah nyo japuik di nan kuaso, berarti Allah lebih sayang ka gaek Omar daripado Omar, mah. Itu kok nyo japuik di Omar dulu, mah. Lah, basabar se Omar, lah. Lah, basabar se Omar. Ayo, dah. Oi, ayah, oi, mandeh. Dek buyuang lah gadang, buyuang cubo maurak langkah ka rantau urang. Mano tahu barubah iduik kito di maso nan ka datang. Pailah, Nak, jo ikhlas hati mandeh malapeh. Tapi kana juo pasan mandeh jo ayah nan tingga. Kana juo ayah di kampuang, Nak. Salamaiklah Nak di rantau, Nak. Untuang tabangkik urang ka randah. Pailah, Nak. Minta izin ka mandeh, ka ayah. Ya, jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mandeh. Oke, terima kasih banyak untuak dunsanak, kawan-kawan kasadonyo nan alah manonton episode 1 Pulang Kampuang dari BGC Minang. Thank you. Tunggu episode kedua dari BGC Minang akan meluncur. And terima kasih banyak, bro, telah mensupport selama ko BGC Minang. Semoga kami bisa melahirkan karya-karya terbaik, positif, untuak dunsanak kasadonyo. Ana.